Bonsoir mes amis. السلام عليكم. Donc nous sommes le 19 octobre. نقرا في الوطن تاع اليوم في l'actualité en gros titre, hein. Situation socio-professionnelle des enseignants. La CNAPEST. C'est la CNAPEST. Comme le mot la peste. Annonce une grève cyclique à partir du 2 novembre. Il y a une semaine ولا 2 semaines, ولا درت لكم une vidéo على سميتها le chantage du syndicat des enseignants. وقلت لكم pourquoi il agit, علاش يدير هذا الشيء. فهمتكم ونزيد نفكر نفهمكم باش كي الناس تعرف à qui on a affaire. D'abord, c'est un syndicat autonome, زعما autonome. هكا مكتوب autonome. Il a été créé dans le cadre donc de la fin du monopole du syndicalisme en Algérie. Mais la tendance politique تاعو, la direction تاع les membres تاعو واحد ما يعرفها. ما على بالناش. Est-ce que c'est des trotskistes? Est-ce que c'est des communistes? Est-ce que c'est des makistes? Est-ce que c'est des مانيش عارف شكون هادو؟ Pourquoi؟ من نهار بداو وهما en lutte contre l'État algérien. Et حنا نعرفوا باللي le niveau de l'enseignement en Algérie هابط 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 هابط. C'est pas moi qui le dis, c'est les institutions internationales. يقول لك le niveau تاعنا, l'enseignement تاعنا هابط هابط, puisque tous les diplômes تاعنا ne sont pas reconnus en Europe. وهنا en Algérie, les enseignants هادو, bon, هما يقول لك c'est le programme d'enseignement, c'est la politique du ministère de l'État. راهي دوك نديرو un programme تاع القرايه privé, يديروا لنا des gens privés. Il est ce qu'il est. وحنا على بالنا وين راه le point faible تاع القرايه تاع l'enseignement en Algérie. ما كاش اللي ما يعرفوش، نعرفوه. C'est le temps تاع القرايه تاع الاولاد, le temps. ما يقراوش، ما عندهمش un truc horaire يعني باش تقريوهم مليح، ما عندهمش. Puisque y a pas de place, y a pas d'école, ما كاش، y a pas de nombre, y a pas de place. و y avait un problème d'enseignants. Jusqu'en 2021, il y a un mois et demi, parce que le ministère, il a pris la décision de recruter 7000 enseignants. Sinon, depuis 2016, les recrutements sont bloqués, و les élèves, en 2016, حتى 2021, il y a eu combien de nouveaux élèves avec le même nombre d'enseignants? Et les enseignants تاوعنا هادو, le syndicat plutôt, c'est un syndicat يدير في la politique. Il s'attaque à l'État و il veut avoir beaucoup de choses rapidement. Chaque fois تزيد كيلو تاع البطاطا يزيد، هما يقول لك حنا قالنا تزيد لنا و l'enseignant ولا ما يلحقش وهكا و l'enseignant يمد le savoir. واش من savoir يمد l'enseignant؟ واش من savoir يمد l'enseignant؟ كاع les enseignants هذا غير تاع الجزائر, ils donnent rien. C'est des programmes. انا نقراو على les trucs qui nous viennent de l'histoire, les mathématiques, tout كاع مكتوبين في les livres. كون جات يعني dans des pays ما كاش les enseignants ما يقراوش، les élèves يقراو وحدهم بالانترنت. Bon, مازال ما لحقناش هاك الوقت. Bon, les enseignants هاد le CNAPEST, depuis que la fin du monopole تاع le syndicat, donc هما ils ont été créés. وحنا على بالكم لا غالب الحكم تاعنا يلعب au jeu du chat et à la souris. نحيو le monopole officiellement devant, نحيو le monopole et on laisse créer des syndicats libres, autonomes, mais ما نعيط لهم ما نستعرفوا بهم والو. نقعدوا نتبعوا غير في le mammouth, syndicat mammouth, le fossile تاع عام دقيوس, l'UGTA. L'UGTA qui en fait n'est pas un syndicat, c'est une institution qui joue le rôle de syndicat. هذه كان نعرفوها. Donc la CNAPSET, jusqu'en 2000, jusqu'à, on va dire, jusqu'à la chute تاع بوتفليقه, ils ont pris un peu de الاخر مع الحراك منا عاودوا فطنوا ولاو يمناسيو في le. Ils ont commencé à faire des grèves et nous avons, il y a 2 ans, depuis 2 ans, nous avons des grèves pendant l'année scolaire, plusieurs grèves. يديروا les grèves كيما يحبوا، قانون معاهم ويعرفوا يديروا les grèves، يكتبوا لا يديروا une plateforme de revendications. على بالهم باللي ما يعطوها لهمش le ministère parce que على بالهم باللي elle dépend مش du ministère de l'enseignement, elle dépend du ministère des Finances, du ministère du Travail, la fonction publique, مخلطين plusieurs secteurs pour régler un problème تاع les enseignants. Mais هما non. Moi, ce qui les intéresse, c'est pas يديروا يريغلوا لهم le problème. C'est une arme. Une arme. Allez, ما عجبهمش الحال يديروا le conseil national تاعهم ماشي يقعدوا يحكيو ويديسيدوا. هما الخطره ils ont utilisé واش قلت انا في la vidéo تاعي justement، قلت chantage تاع le chantage des syndicats وقلت les parents d'élèves menacent les syndicalistes هادو بلي هما رايحين يلعبوا ب l'éducation تاع الدراري وباللي هما كيفاش يخدموا كيما نقولوا des petits شغل boxeurs, des punch, des punch ويعاودوا les marche arrière, des punch ويعاودوا les marche arrière. Mais هو dans le يعني dans هما ils cassent l'élan de l'éducation تاع الدراري, cassent. تشوف الدراري يقراو يقول لهم ils sont en grève, 2 jours, 3 jours يعاودوا يربرونيو, 2 jours, 3 jours يعاودوا يربرونيو. Et le ministère قاعد يلعب معاهم هادو، يلعب معاهم هادو. C'est les mêmes depuis 10 ans. نشوف les mêmes têtes, les mêmes têtes. شوف, ils viennent de recruter 7000. هما ils sont opposés à ça. الحاصون ils sont opposés à tout. Ils sont opposés au vaccin. قال لك ما نديروش le vaccin. Ils ont réussi. Le ministère والحكومه ما قدرت دير لهم والو. قال لك la rentrée scolaire, on la reporte. L'État a maintenu la rentrée scolaire dans la date et bravo au gouvernement. Et après, quand la rentrée a été une réussite, هما ils pensaient que ça allait foirer. يجوا يهضروا في les plateaux، قال bon, la rentrée scolaire, c'est pas l'essentiel, la rentrée scolaire, c'est la réussite. وهم بعد كي ما قدروا يديروا والو هم دوكا رايحين يموناسيو le gouvernement: tu lâches واعطينا واش نحبوا, sinon نديروا des grèves cycliques. انا à mon avis, nous avons donc 7000 enseignants دخلوا جدد وهادو تاع la CNAPSET هادو ils sont pas nombreux et ils commencent à perdre l'autorité parce que les enseignants شافوهم عايشين bien هنايا فهمت وغير يحكيو في الحكايات و ils attaquent l'État algérien و ils attaquent دراري صغار et les parents d'élèves حتى ولاو دوك الناس les Algériens, les parents d'élèves ولاو يسبوا في les enseignants. هم جابوا السب روح في les réseaux sociaux ولاو comme des pestiférés. ولكن يقولوا نقري يقول لك يعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يقول لك واش تحب حكرتنا الحكومه تبعوا في le syndicat هذا. Et à mon avis, faut régler le problème تاع هذا le syndicat هذا, la CNAPSET, faut le régler. Faut pas qu'il fasse du chantage à l'État algérien. Il faut recruter des enseignants. Il. Faut recruter des enseignants, il faut renouveler le syndicat هذا, il faut renouveler. يا ما شفناش حنا le vote ou l'élection de nouveaux syndicalistes. باش نشوفوا toujours les mêmes, ils se reconduisent eux-mêmes. Et les parents d'élèves, donc, les parents d'élèves sont راهم حكيت لهم حتى الان. Et انا je leur donne une astuce aux parents d'élèves. كاينه les organisations تاع les parents d'élèves, le syndicat des parents d'élèves. Si يديروا la grève والحكومه ولات ما تقدر لهمش, le syndicat تاع les parents d'élèves ياتاكيو en justice le syndicat, ياتاكيو en justice pour manquement professionnel, باللي راهم يفسدوا في الدراري. الدراري ولا ما يقراوش, يجيو يقراو يقول لهم روحوا تروحوا, يقعدوا 3 jours, 4 jours في الطريق, ينساو القرايه ومن بعد يعاودوا يوليو. وهذوك les enseignants يصوتوا لهم les leçons اللي normalement يديروهم يا نهار كانوا في la grève, يعاودوا يربرينيو pour rattraper le programme, يديروا لهم d'autres الاخر ويخلطوا لهم كلش. C'est pour ça que nous avons des problèmes de niveau scolaire en Algérie. La CNAPSET, la peste, راهي, elle est en train de jouer un mauvais jeu en Algérie. Mais il a bouge 10 millions d'élèves. كمشة تاع الناس ندير la loi. Il faut faire معاهم une réunion. Il faut leur dire le rejet de leurs revendications, ceux qu'on peut régler rapidement, il faut leur régler. Sinon, il faut leur répondre. هما c'est comme ça qu'ils يلعبوا. انا نسمعهم في les plateaux. كتبنا en 2017. On nous a pas répondu. كتبنا وشوفوا كيف جبدوا ما les écrits. Le ministère devrait leur répondre négativement. Suite à votre lettre du, nous vous informons qu'il est impossible de régler ce problème au vu de ceci, cela, ceci, cela. هذه هي, il faut agir comme ça. حنا كان عندنا واحد les responsables, يا لطيف, مانيش عارف من quel genre de responsable اللي حاكمين l'éducation هذه. Je ne sais pas, franchement, je ne sais pas. و les syndicats هادو, il faut s'occuper d'eux, hein. انا نقول لكم بالقانون ها, مش يعني بالقانون, faut s'occuper d'eux, hein. Les enseignants هادو اللي يقريو dans les grottes ويقريو dans les caves ويقريو, يروحوا يخدموا اليوم يقريو, ما يروحش المسجد ويروح dans une école privée يقري. Il faut تجبدوا لهم هادي اللي تحكموه يقري dans une école, il faut le licencier et l'attaquer en justice. هاي السلام عليكم.